Irakuaje? Nasemaje? Egento eke kiago. Ah, twende egento mbwate na ekeng'ao. Tiga na ebinto ebinto biane. Bono iga tokorwa ase akorokwa ng'a amandegere y'omogusii. Batebie. Station yokeirete emerime na isiko ya Gusii. Alo. Okoigwa omonto agoteba ng'a namna hii iga agochaka Namna hii, gochanganya namna hii, namna hii, namna hii, kama Ruto. ETV ere eyemo yoka. Alafu yo. Ase chichabati chigotoka. Alafu nimesikia mazi story ya machapati sasa inawika tu. Bono totagete totebie abanto naki. Sasa kwanza cheki hizo picha za AI nimeona zikitrend tu chapo chapo Bono chapo. totagete gotebia abanto iga, buna ogocha Kisii TV chichabati ogochinyora korwa geita mpaka obisime. Ere nere station yoka Gusii engima ekoenana chichabati. Igo bono ochore buya, make a wise decision. Make your decision wisely. Eh? Igo mpaka wapi mokaya? Gosoa town, arora abatoto akere rende ndore bono naki Inki ekiagera etown abatoto boka. Batoto lakini bono bakare gotokamora chibesa bobe lakini bono rende. Alafu siku hizi unakatia mtu bana. Eh? Asileki kuingia box. Yeah, ono okomogati Omsoto ore bobe. Omsoto. Omorari Ah, oganyete abanto ndirendete bakwe. yonse. Aganyete abanto bakwate bekere news. Tata gaki. Omosacha oesungiri. Ng'a yaani omonto otakweti news teiyo. Eh? Mongwana nyamoka akagochenchigwa eoiri, sukari yatira. Alo. Ah, eke magomse. Focus, focus, I'm focusing bwana. Eke ne ekiabake yo naende totobeka nse omoete. Ebinyoro mbitotegemete. Ebinyoro eh buna inche omanyete sinto. Igo bateba ng'a buna kabarateka encha. Batebete inche nairetwe esukuru nonye tinsometi naetete. Esukuru gwakorete. Esukuru nakorete. You went through school. I went through school. School did not go through you. Ama school went through me. Esukuru gwakorete. Tari gwasomete. Njaro nakorete. Oyo achiete oyo achiete esukuru komera chindero. Yono. Abechi abana Achiete Abana gokina. bachianchete konya gochikuna kuna Achiete gokina esanire muchengo. Gwachete komenta eywo mwesanire muchengo. Alafu estory ya Matiang'i bono naki ere Matiang'i nere bono amwe. Amwe. Koboria chikura. Before Gen Z totaraamua Eh. amwe. Ache ache toramorora. Ache tosikie amache. Eh, kari gocha nere ng'omorusi toro. Kiagera options tobwate ne chinyinge. Lakini omusa oyo narorire chiposta gete ibere isato aria bagoteba ng'a Mpaka etebe. Eh? Mpaka etebe. Aya. Tana nabo arakane etebe eywo anyanchera 2032. Eposta nere naroche Nyasaye igo. Nere tobwate Eh, totaete amwe. Alo! Alafu chimbata nkwanere Ona nemoki buna egari egasi. ebujuri sawa. Akamera kasiki nanya ku upload video ne omete mbabekere ntambe YouTube abana YouTube yane ya igoro da ya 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 asete bobe eh Lakini makora iga ebise biri. mokore iga Oba koma kichu kwanza Ebu uka ibo Ngo ngo bare ebinto Aye boy Mokore igo Lakini Mokore igo Ah mo mokore igo boy tata tige go sorry Lakini mbuyaye sawa. Alafu lakini mbuyaye Teko gwera bana Alafu Aye Nyasaye mu- aye Nyasaye more Aye obe obe Onkoba Ng'aigwete omwana oyo bana Ororire? Oyo Oyo naregete ensemo eyio zaidi. Montigerero. Natwarurare. Igo naki mwateba Ndokoro morochi Aye. Bratiga. Alo Momura oyo. Momura oyo Nere omorari oyo mobweka ime Thank you, isiko sir. ya Gusii kubeka you. chinsa ibere. Thank you, sir. Kubeka chinsa Thank you, ibere. sir. Eye nensa yagosoa chinsa, Eh. ensa yekenyugwa. Ensa yekenyugwa. Eye ice. Eye ice. Eye ice. Eye ende? Ice. Eye ende? Ene echi, ene gas. Ene kenyugwa. Aya ice. Bono ura ata. Ngura ata. Abarende one ere omorari bweka Hatari. omete temeri Eh? ime na isiko ya gusii Tata. Aye, nonyorete kwanza rinde guard match. Eh eh Ege mapema. ege ege ege. Ege pira kegante ng'a. Kwani onkoba. Halo. Igo? So guys, let me tell you something. natebirie abanto aria saa mbiri mumaragoba na saa nne bakoganyera ngobatebia ore naki omogaka bwe chichabati amware oro Ah piki. otebire naende by the way ng'a ebibanda bono amang'ana aria ogoakanera taiyo oro Ah ya. Ebande Etao. tarakwana. okwanire ero Omanyete bono igo tugute ekebanda afadhali tugute esimi Bono onse. free. Nande nte morari rende kwamanya news bono rende news Nimate nimate ngafuri onyange free. Tiganda ike town. Ebande bia. Nachire kuedit ende na Eh, Chikadi ah, chiwake. ebibanda Nimekuwa ekerore pale juu. Nimekuwa ekerore pale juu. Bono bono iga Nikamaliza kushoot. Wanjiri. Eh eh. Chikadi echi twanya delete. Definitely. Bona ana ushwati chozi. Tiganda ikae town tumanye koeresa sana. Lakini ngakata. Naona yela yela. Aliye si chibiri kasti chiri. Parrogoro. Kire parrogoro. Chibe kom. Gudika. Kwani na ki? Jos menya gitari. Nektoka hapo. Lakini kina ruwaka. Jibuna na rugora na Sawa. Na achire, sinakuja saa hii tubonge. Kamera naona atigira. Aye poi. Omanyete ne town tware gochi. Etown tware gochi bana. Minyoka rende moino. Twende. Mwakie nduthi bana. bari bona eh Yeso yo. Ba- batebi naki amayateke Poi rine gari eye rituko. simimi Rine gari eye rituko. Aye nachire nonde. Nonde. Nachire korabonga iga Aye iga. presenter. Tokwane mbe. Kindly. Ano monto mia. Aye. Eh. Nyasaye 4D. Eh? 31. sai sai 101. Twachikwa ba 101. mocho moikero oro iga batarara bwabeire Oka nabatere. ndabara baragure ne Kaki aba bagachikumbera nabwo nabo asike se. Ne yela yela. Engo nang'akera obaga nonda asige takonyegia. Na manyo ate kachiwe te kwanza kalete mtu na uchiona. Toira rende roche po. Halo! Ay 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 ay. ay. Sasa murana ro gonza mogaso Oyo arenge igo. arenge wonyo kaiga He was things. mondo tamboka He was things. aso aro chakara Watu watu mumuro orio orio. Musiko murabu. aso amaigo mai Ah ya. Digacha. Amisi. Wati yo musiko ibo sati ndabo yini marela. Halo! Muko fiti? Hivi na hapa. Hii utapata link pale YouTube. Iko? Umaterero ka pa mwago. Ah, au dato mogaka nero ko ko moi. Ng'anaki. Ntebi. Aye, chindaru echi. Chindaru echi onsi. Woi. Okomoroko omwana echindaru echi onsi. Aye, tokwane. Uru plaza ngo tuone Abuko bakwana na Ah, kare narori chikari studio bana. Nainche gwatiga nariche ebi etown. abana abana bakondita tarinje ngo barinja gaki ubeka gaki Waricha boy. abana bakondita tarinje ngo barinja Aye mokoricha. Somete nabo nakoraga Tokorichana. Halo. Nabo nakoraga ng'a ogotete gonkora. Ase chiombe chiria nimbwate isato. Chiombe chiria nimbwate isato. Tari Ford. Eh, chiombe chiria nimbwate isato. Gaki obeke egear.